La chanson est l'art populaire par essence, car une chanson est compréhensible par tout le monde, sauf les sourds. Parmi les millions de chansons qui ont été écrites, quelques-unes sont restées dans la mémoire collective. Pour quelle raison? Quand on demandait à Brassens qu'est-ce qu'une bonne chanson, il répondait « écoutez la musique ». Quant à Trenet, il disait « c'est une chanson qui, lorsqu'on ne se souvient plus des paroles, vous fait chanter la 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 l'air ». Quand Margot dégrafait son corsage pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient là. Ce n'est pas terrible. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient là, la, étaient là. Une chanson qui perdure est le résultat d'une alchimie mystérieuse entre les paroles et la musique. Tous les aspects de la vie de nos ancêtres ont été exprimés dans des chansons. Le répertoire le plus fourni est celui de la chanson d'amour, la Clairefontaine, au marché du palais, V'là le joli vent, mignon allons voici la rose, au clair de la lune. Il y a aussi des chansons sur la condition féminine, le mariage malheureux, l'infidélité du mari, la belle-mère abusive, l'entrée forcée au couvent. Il y a des chansons pour enfants, des chansons de métier, des chansons de marins, des chansons rituelles, des chansons à boire et paillardes, des chansons de soldats. Et puis des chansons relatives à l'actualité de l'époque, la guerre par exemple. Le Prince d'Orange. Le Prince d'Orange, c'est René de Nassau, capitaine de Charles Quint, mort en 1543 à Saint-Dizier. La chanson est interprétée par le groupe Malicorne, avec Gabriel Yacoub, qui était le groupe le plus emblématique du mouvement folk français des années 70, qui visait à renouveler la chanson traditionnelle française. C'est le Prince d'Orange, tôt matin s'est levé, est allé voir son page et vaciller mon coursier. Que maudit soit la guerre, vaciller mon coursier. Monsieur de la Palisse est mort à Pavie en 1525. Il est probable que la chanson disait « Hélas, s'il n'était pas mort, il ferait encore en vie ». Or, dans la graphie ancienne, S et F avaient la même forme, si bien qu'au fil des copies, un scribe maladroit ou facétieux a écrit « Il serait encore en vie ». En tout cas, les vérités de la Palisse sont restées, bien que Monsieur de la Palisse n'en ait jamais dit une seule. Elle est interprétée par Gilles Elbas et c'est extrait de l'anthologie de la chanson traditionnelle française chez EPM, dirigée par Marc Robin et Gabriel Yacoub. Hélas, la Palisse est mort, il est mort devant Pavie. Hélas, s'il n'était pas mort, il serait encore en vie. La chanson, ce sont aussi des ballades et des complaintes qui chantent des événements qui ont frappé l'opinion, les faits divers. C'est le cas des enfants de Pontoise, pendus à tort semble-t-il. Ils étaient 3 petits frères, elle est chantée par Marc Robin. Ils étaient 3 petits frères en France qui allaient à l'école à Paris. Ils étaient 3 petits frères en France qui allaient à l'école à Paris. En arrivant près de Pontoise, quelqu'un tout à coup leur a dit. En arrivant près de Pontoise, quelqu'un tout à coup leur a dit. Ne passez pas près de Pontoise, ou prisonnier vous serez pris. Ne passez pas près de Pontoise, ou prisonnier vous serez pris. La ferveur populaire ne pouvait s'empêcher aussi d'admirer les bandits au grand cœur. Cartouche, né en 1693, il a disposé d'une armée de 800 hommes qui terrorisait la région parisienne en 1719-1720. Il fut exécuté en 1721. La chanson est interprétée par Henri Colombe. Mandrin, il est né en 1724. En 1750, il fait de la contrebande entre la Dauphiné et la Suisse. Il s'attaque aux fermiers généraux dans le Rouergue, la Franche-Comté, la Bourgogne. Il est arrêté le 10 mai 1755, exécuté le 26 mai à Valence. La chanson est écrite sur un timbre de l'opéra Hippolyte et Aristide Rameau. Elle est chantée par François Hadji Lazaro, extrait toujours de la même anthologie. Enfin un cartouche est pris avec sa maîtresse. On dit qu'il s'est enfui par un tour de souplesse.
un chien la faire pincer dès le matin. J'entrais dans sa chambre, mon Dieu qu'elle était grande. Il y avait 1000 écus, j'ai mis la main, vous m'entendez? Il y avait 1000 écus, j'ai mis la main dessus. La France, est-ce un cas unique, dispose de chansons sur tous les événements de son histoire. La naissance, le mariage, les actions et la mort des rois, les croisades, les guerres. Les chansons étaient sous l'Ancien Régime le reflet de ce que l'on pouvait appeler l'opinion publique. Qu'est-ce qui se chante au Pont-Neuf, se demandait la noblesse sous l'Ancien Régime. Chamfort a pu écrire « La France est une monarchie absolue, tempérée par des chansons ». Sous l'Ancien Régime, les chansons qui contestaient le pouvoir royal étaient inexistantes. Mais on pouvait se moquer des ministres, voir les mazarinades au XVIIe, ou les favorites. Exemple, une poissonnade qui s'attaque à Madame de Pompadour, qui s'appelait Mademoiselle Poisson, comprenez-vous, interprétée par Gabriel Yacoub. Si vous vous contentiez, madame, de rendre le roi fou de vous, l'amour étant l'affaire des femmes, nous n'en aurions aucun courroux. Comprenez-vous? Mais depuis quelque temps, marquise, vous voulez gouverner en tout. Laissez-moi dire avec franchise que ce n'est pas de notre goût. Comprenez-vous? On a beaucoup chanté pendant la Révolution des chants révolutionnaires, mais aussi royalistes, qui peuvent être d'ailleurs du même auteur. Par exemple, Pisse fut républicain, monarchiste, puis bonapartiste. Commençons par les chants révolutionnaires. La Marseillaise, elle est créée à Strasbourg dans la nuit du 25 au 26 avril 1792. Le tableau de Pils de 1849 n'est pas tout à fait conforme à la vérité. C'est le maire de Strasbourg, de Dietrich, qui a chanté. Elle s'appelle « Chant de guerre pour l'armée du Rhin », mais elle est chantée par les Marseillais à Paris, d'où son titre. En 1793, elle est chantée dans les spectacles chaque fois que le peuple le demandera. Elle devient chant national en 1795, elle est supprimée en 1804, chantée dans les révolutions de 1830, 48, 70. Elle est officialisée en 1879 comme hymne de la République. Elle est interdite par les Allemands en 1941, elle est hymne national en 46 et 58 dans les constitutions. Elle est ralentie sous Valéry Giscard d'Estaing. Chacun se souvient de la version reggae avec Gainsbourg. Je vous fais grâce des 7 couplets. La référence au sang impur fait allusion à l'idée de la noblesse, selon laquelle le sang des nobles, le sang bleu, serait différent de celui du peuple, et celui du peuple impur. Le sang est donc le sang versé, et donc celui du peuple qui défend ses fils et ses compagnes. La Marseillaise a été de multiples fois parodée, même par les monarchistes. Factieux, citoyens, rebelles, bataillons, tremblez, tremblez, un noble sang vengera les Bourbons. Il y a même une Marseillaise vendéenne, aux armes vendéens, formez vos bataillons, marchez, marchez, le sang des bleus rougir à nos sillons. Une Marseillaise catholique, aux armes citoyens, soyons de bons chrétiens, courage et foi soient dans nos cœurs, nous serons vainqueurs. Debout, chrétiens, debout, armons-nous de la foi, luttons, luttons jusqu'à la mort contre l'infâme loi. C'est la loi de 1905. Une Marseillaise anticolonialiste, debout l'heure est venue, à chaque travailleur, le pain qu'il a gagné, qu'importe sa couleur. Une Marseillaise anticléricale, aux urnes citoyens, contre les cléricaux, votons, votons, et que nos voix dispersent les corbeaux. Une Marseillaise nataliste, courage citoyen, formons des rejetons, croissons, croissons, que nos enfants ravivent nos sillons. Une Marseillaise féministe, liberté sur nos fronts, verse tes chauds rayons, tremblez, tremblez, Marie jaloux, respect au cotillon.
Enfin, Graham Allwright a fait une version pacifiste. La flamme qui nous éclaire traverse les frontières. Partons, partons, amis solidaires, marchons vers la lumière. C'est le chant Frère de la Marseillaise, écrit par Joseph-Henri Chénier, le frère d'André, guillotiné, et Méhul. Il est joué le 14 juillet 1794 devant Robespierre, qui déclare « C'est une poésie grandiose républicaine qui dépasse tout ce qu'a fait ce Girondin de Chénier. Il rend hommage à Barra et Viala, deux enfants républicains tués par les Vendéens. Il devient hymne national en 1804. Il est joué pendant la campagne de Valéry Giscard d'Estaing en 1974, très mal interprété par Giscard, et ici il est interprété par Philippe Gautier. La victoire en chantant nous ouvre la barrière, la liberté qui de nos pas est du nord au midi. La trompette guerrière a sonné l'heure des combats. Tremblez ennemis de la France, roi ivre de sang et d'orgueil, le peuple souverain s'avance, tirant descendez au cercueil. La République nous appelle, sachons vaincre ou sachons périr. Un Français doit vivre pour elle, un Français doit mourir. Un Français doit vivre pour elle, un Français doit mourir. Le Assaïra est le carillon national chanté par les ouvriers à la fête de la Fédération du 14 juillet 1790. Le texte est de Ladré, chanson des sans-culottes, la musique de Bécourt. Il est chanté à Valmy. Il est retenu pour être joué dans les théâtres par décret du 8 janvier 1796. Il est clandestin sous l'Empire. Il est chanté pour les 100 jours en 1830, en 1848. Pierre Dac en fera une parodie. Assaïra, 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 les collaborateurs, on les pendra. Il est chanté ici par Édith Piaf dans Si Versailles m'était compté de Sacha Guitry. La Carmagnole, elle est chantée sous les fenêtres de la famille royale, autour des arbres de la liberté, et aussi pendant les exécutions capitales. Des multiples parodies ont été écrites. La Ravachole fin 19e et la Grappignole du nom du doyen Grappin en 1968. Les aristocrates à la lanterne, ça ira, les aristocrates on les pondra. V'là 300 ans qui nous promettent qu'on va nous accorder du pain. V'là 300 ans qui donnent des fêtes et qui entretiennent des catins. V'là 300 ans qu'on nous écrase, assez de mensonges et de phrases. On ne veut plus mourir de faim. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates à la lanterne. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates, on les pondra. La 300 ans. Madame Veto avait promis, de faire égorger tout Paris, mais le coup a manqué grâce à nos canonniers. Dansons la carmagnole, vive le son, vive le son. Dansons la carmagnole, vive le son du canon. Les royalistes chantaient la complainte de Louis XVI aux Français. Non, rien ne peut se comparer à la sombre conciergerie. Tout est lugubre dans l'histoire. Le plus connu des chanteurs monarchistes était Ange Pitou, déporté en Guyane, héros d'un roman d'Alexandre Dumas et d'une opérette Madame Angot, fin 19e. Après la Révolution, deux chansons furent populaires dans les milieux royalistes. La chanson de l'armée de Charette de Paul Féval en 1853, avec le refrain « Prends ton fusil, Grégoire » et « Vive Henri IV ». Le premier couplet est contemporain d'Henri IV. Les autres couplets sont tirés d'une comédie, La partie de chasse d'Henri IV de Charles Collet. Elle est chantée par les royalistes, sauf devant la famille royale à cause du couplet « Gémons, les filles et le bon vin ». Elle est interprétée par Jackie Bardot. Vive
Vive Henri IV, vive ce roi vaillant. Ce diable à quatre a le triple talent de voir et de battre et d'être un ver galant, de voir et de battre et d'être un ver galant. Mais l'esprit français n'avait pas disparu pendant la Révolution. La preuve, une parodie de Il pleut bergère. Il pleut des têtes dans le panier de son. Allons vite à la fête, que dirige Samson. La belle fin Lisette, pour ce qu'on raccourcit. Quand on n'a plus de tête, on n'a plus de soucis. Sous l'Empire et la Restauration, mieux valait ne pas faire de chansons politiques. Le chanteur Dézogue fut envoyé à l'hôpital psychiatrique pour avoir chanté « Napoléon est un grand caméléon ». Voici une parodie du bon roi d'Agobert qui fait allusion à la retraite de Russie. Le bon roi d'Agobert voulait conquérir l'univers. Le grand Saint-Éloi lui dit « Oh mon roi, voyager si loin donne du tintouin. » C'est vrai, lui dit le roi, il vaudrait mieux rester chez soi. Le roi faisait la guerre, mais il la faisait en hiver. Le grand Saint-Éloi lui dit « Oh mon roi, votre majesté se fera geler. » C'est vrai, lui dit le roi, je m'en vais revenir chez moi. Dans les années 1860, deux personnalités ont marqué la chanson. Pierre-Jean de Béranger publie dès 1813 des textes qui sont chantés dans les caveaux, qui sont des sociétés chantantes existantes depuis le XVIIIe siècle. C'est un libéral, patriote, anti-bonapartiste à ses débuts. Il est un peu la voix du peuple qu'il définit comme ceux qui ne savent pas tous lire. Mais à partir de 1820, il participe au développement de la légende napoléonienne. Il écrit Le souvenir du peuple, parlez-nous de lui, grand-mère, parlez-nous de lui. Chanson de la veine de « Autrefois le royaume de France faisait trembler tout l'univers » que l'on chante encore en Vallée d'Aspe. En 1857, des milliers de personnes assisteront à son enterrement. Pierre Dupont est le premier auteur-compositeur-interprète célébré. Il est goguetier car il chante dans les goguettes, qui sont aussi des sociétés chantantes, mais plus populaires que les caveaux, mixtes et plutôt à gauche. Il est l'auteur du chant des ouvriers, du chant des paysans et de « On fait de grands bœufs dans mon étable, de grands bœufs blancs marqués de roux ». Le drame de la Commune a laissé dans le répertoire des chansons marquantes. D'abord l'Internationale, écrite par Eugène Pottier en 1870, mise en musique par Dégeter en 1888. En 1896, elle est chantée au congrès du Parti ouvrier français. À partir de 1901, elle clôt les congrès ouvriers en France et en 1910, elle est chantée au congrès international de Copenhague. Elle est chantée en février 17 dans les rues de Saint-Pétersbourg. En 1918, elle devient l'hymne soviétique jusqu'en 1944. On écoute le couplet « Ni César ni Tribun » qui ne devait pas plaire beaucoup à Staline et à Mao Tse-tung. Il n'est pas de sauveur suprême, ni Dieu, ni César, ni Tribun. Producteurs, sauvons-nous nous-mêmes, décrétons le salut commun, pour que le voleur grande gorge, pour tirer l'esprit du cachot. Soufflons nous-mêmes notre forge, battons le fer quand il est chaud. C'est la lutte finale, nous pour nous et demain. L'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, nous pour nous et demain. La Semaine sanglante a été écrite par Jean-Baptiste Clément en 1871 sur l'air du chant des paysans de Pierre Dupont. Elle est interprétée par Michel Bernard. Elle n'est pas morte, écrite par Eugène Pottier en 1885. Elle est chantée par Catherine Perrier. Et des gendarmes, on ne voit plus par les chemins que des vieillards tristes en larmes, des veuves et des orphelins. Paris suinte la misère, les heureux même sont tremblants. La
La mode est au conseil de guerre et les pavés sont tous sanglants. Oui, mais ça branle dans le manche, les mauvais jours finiront. Et gare à la revanche quand tous les pauvres s'y mettront. Quand tous les pauvres s'y mettront. Tué à coups de chasse-peau, à coups de mitrailleuse, et roulé avec son drapeau dans la terre argileuse. Et la tourbe des bourreaux gras se croyait la plus forte. Tout ça n'empêche pas Nicolas que la commune n'est pas morte. Tout ça n'empêche pas Nicolas que la commune n'est pas morte. Le plus étonnant est que la chanson la plus emblématique de la commune est Le Temps des Cerises, écrite par Jean-Baptiste Clément, mais cette chanson a été écrite en 1866. Mais dans le recueil Chansons choisies de 1885, elle est dédicacée à la vaillante citoyenne Louise, probablement Louise Michel, ambulancière de la rue Fontaine-au-Roi, le dimanche 26 mai 1871. Elle a été chantée par Yvan Dautin à la Bastille le 10 mai 1981. Elle est interprétée ici par Serge Hudget-Rouillot. J'aimerais toujours le temps des cerises et le souvenir que je garde au cœur. À la fin du XIXe siècle, on assiste à une déindustrialisation du loisir avec les cafés-cons et les music-halls. Teresa est la première vedette de la chanson, et puis on voit aussi la naissance de l'enregistrement. La chanson d'extrême gauche est représentée par Aristide Bruand, dont nous écoutons Les Canuts, chanté ici par Marc Robin, et Montéus, dont nous écoutons Gloire au XVIIe, chanté par Alain Charrier, Abiribi, chanté par Tomeo Gémen, et La Grève des mers. Pour chanter Veni Creator, il faut une chasuble d'or. Pour chanter Veni Creator, il faut une chasuble d'or. Nous en tissons pour vous, grand de l'église, et nous, pauvres canuts, n'avons pas de chemise. C'est nous les canuts, nous sommes tout nus. Légitime était votre colère, le refus était un grand devoir. On ne doit pas tuer ses pères et mères pour les grands qui sont au pouvoir. Soldats, votre conscience est nette, on ne se tue pas entre Français. Refusant de rougir vos baïonnettes, petits soldats, oui vous avez bien fait. Salut, salut à vous, braves soldats du 17e. Salut, brave piou-piou, chacun vous admire et vous aime. Salut, salut à vous, à votre geste magnifique. Vous auriez, en tirant sur nous, assassiné la République. Comme les... Y en a qui font la mauvaise tête au régiment et tirent au cul, ils font la bête inutilement. Quand ils veulent plus faire l'exercice et tout le fourbi, on les envoie faire leur service à Biribi, à Biribi. On aimerait mieux quand on se rappelle ce qu'on a subi.
voir son enfant à la nouvelle. Kabiribi, Kabiribi. Puisque le feu et la mitraille, puisque les fusils, les canons font dans le monde des entailles, couvrant de mort les plaines et les vallons, puisque les hommes sont des sauvages qui renient le Dieu fraternité, femmes debout, femmes à l'ouvrage, il faut sauver l'humanité. Refuse de peupler la terre, arrête la fécondité, déclare la grève des mères, au bourreau crie ta volonté, défends ta chair, défends ton sang, abat la guerre et les tyrans. Depuis 1870, la France prépare la revanche contre l'Allemagne, dans la littérature, dans la presse, à l'école, et évidemment en chanson. Nous allons écouter, en revenant de la revue, Vous n'aurez pas l'Alsace et la Lorraine, le régiment de Sambre-et-Meuse et les loups. Je suis le chef d'une joyeuse famille. Depuis longtemps j'avais fait le projet d'amener ma femme, ma soeur, ma fille voir la revue du 14 juillet. Après avoir cassé la croûte, en que nous nous sommes mis en route, les femmes avaient pris le devant. Moi je donnais le bras à belle maman, chacun devait emporter quoi pouvoir boulotter. D'abord moi je portais les pruneaux, ma femme portait de jambonneaux, ma belle-mère comme fricot avait une tête de veau, ma fille son chocolat et ma sœur deux œufs sur le plat. Gais et contents, nous marchions triomphants, en allant talonchant le cœur à l'aise, sans hésiter, car nous allions fêter, voir et complimenter l'armée française. Tous ces fiers enfants de la Gaule allaient sans trêve et sans repos, avec leurs fusils sur l'épaule, pour le cœur et au dos. La gloire était leur nourriture, ils étaient sans pas, sans souliers. Le soir ils couchaient sur la dure, avec leur sac pour oreiller. Ce régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours au gré de liberté, suivant sa route glorieuse, il a connu l'immortalité. Où flotte leur bannière, semble porter le deuil de ton drapeau. France entendu la dernière prière de tes enfants couchés dans leur tombeau. Vous n'aurez pas l'Alsace et la Lorraine, et malgré vous, nous resterons français. Vous avez pu germaniser la plaine, mais notre cœur, vous ne l'aurez jamais. Le ciel est noir, la nuit est brune, sous les pâles rayons de lune. Entendez-vous la voix qui gronde là-bas dans la forêt profonde, hurler les loups. Et puis c'est la guerre, et la chanson est là pour soutenir l'effort de guerre. Nous allons écouter Cocorico, en avant les petits gars, le fils de l'Allemand. Cocorico, le canne a chanté, notre Marseillaise immense.
belle. Et quand il a battu des ailes au soleil de la liberté, c'est qu'a compris sans volant sursaut que devant ces vaines menaces, le coq lançait vivablement son appel à tous les échos. Tu viens d'avoir ici là où la France t'appelle, embrasse tes parents, car il faut les quitter pour elle. En avant, mon petit gars, c'est la vie, va-t'en gaiement au régiment, et redisons chemin sur le front. Allons enfants de la patrie, faisons résonner le pavé, le jour d'espérance est arrivé. Va, passe ton chemin, ma mamelle est française, n'entre pas sous mon toit, emporte ton enfant, mes garçons chanteront, plus tard la Marseillaise, je ne vends pas mon lait au fils de l'Allemand. La chanson emblématique de 14-18 reste Quand Madelon, paroles de Louis Busquet, musique de Camille Robert, elle est chantée ici par Alain Charrier. Pour le repos, le plaisir du militaire, il est là-bas, à 2 pas de la forêt, une maison au mur tout couvert de lierre, au vrai poilu, c'est le nom du cabaret. La serveuse est jeune et gentille, légère comme un papillon, comme son bas, son œil frétille. Nous l'appelons la Madelon, nous en rêvons la nuit, nous y pensons le jour. Ce n'est que Madelon, mais pour nous c'est l'amour. Quand Madelon vient nous servir à boire, sous la tonnelle on frôle son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon pour nous n'est pas sévère, quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout le mal qu'elle sait faire. Madelon, Madelon, Madelon. La guerre de 14-18 nous a laissé quelques chansons pacifistes. D'abord la chanson de Craon, un texte anonyme recueilli par Paul Vaillant-Couturier, mise en musique par Adhémar Sablon en 1917. Elle est interprétée ici par Serge Hudger-Royot. La butte rouge de Montéus, interprétée par Yves Montand. Et Non, non, plus de combat, sur l'air de Gloire au XVIIe, chanson recueillie par un poilu, qui est interprétée ici par le Corou de Béra. Mais c'est bien fini, on en a assez. Personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros comme dans un sanglot, on dit adieu au civelot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut, en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. Sur cette butte-là, y avait pas de gigolette, pas de marlou ni de beau muscadin. Ah, c'était loin du moulin de la galette et de Paname qu'est le roi des patelins. Ce qu'elle en a bu du beau sang cette terre, sans d'ouvriers, sans de paysans. Car les bandits qui sont cause des guerres
n'en meurt jamais, on ne tue que les innocents. La butte rouge, c'est son nom. Le baptême se fit un matin où tous ceux qui montaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, à des vignes, il y pousse du raisin. Qui boira ce vin-là, boira le sang des copains. Mais voilà qu'on nous parle de guerre sous le jour venu du genre humain. Va falloir gagner nos frontières et risquer la misère et la faim. Iras-tu selon le sort des astres, risquer ta peau ou tuer ton prochain? Non, plus de combat, la guerre est une boucherie. Ici, comme là-bas, les hommes n'ont qu'une patrie. Non, non, plus de combat, la guerre fait trop de